Npaj no ces peb los txuas rau ntawm qhov no na. Nws hais tias เครื่องหมายจราจรตามหน้าทางครอบทาง yog, nws thiaj hais tias yog ib qho เครื่องหมาย uas no จราจร nyob rau hauv txoj kev thiab nyob rau ntawm ntug kev no na, nws hais li ntawd. Ces los rau lub hnub thib ib no nws hais tias เส้นแบ่งทาง เส้นแบ่งทิศทางจราจรปกติ แซงขึ้นหน้ารถคันอื่นได้เมื่อมีความปลอดภัย nws hais li no na. Ces txoj kab ces nws ua li no yom, tu tu li no yom, kem lub nrab ces txoj kev no na, txoj kev yam dub dub na, ces txoj kab no ces yog txoj kab dawb no na. Ces nws hais tias เส้นแบ่งทิศทาง no mas txhais tau tias txoj kab kem no, ทิศทาง no mas txhais tau tias sab tod mus no sab tom no mus li no no na, tsis yog แบ่ง ob leeg mus ib yam na, txoj no mas yog ทิศทาง nyias mus nyias sab no na, nyias mus nyias sab. Txoj kab no yog txoj kem lub nrab kom nyias mus nyias sab no na. แซงขึ้นหน้ารถคันอื่นได้เมื่อมีความปลอดภัย Ces thaum twg nej mus pom ib ntu kev twg na yom, xuaj laim mas nws yuav nyob rau ntu ncaj ncaj na, ntu ncaj ncaj thiab tsis tshua muaj zog no, txoj kev uas ntu kev uas nej pom ib kab ib kab no mas txhais tau tias nws tsis tshua nyob rau hauv zos na, nws tsis tshua nyob rau zos, xuaj laim mas nws nyob tom dhau tom ntug zos uas tej ntu kev tsis tshua muaj tsheb, tsis tshua muaj tsheb coob los yog tsis yog kev nkhaus thiab nej thiaj pom txoj kab no na. Ces txoj kab lawv kem lub nrab uas tu tu li no no ces nej xam maj xees tau na, puas lab nis hais tias yog ปลอดภัย tiag tias muaj ib lub tsheb khiav qhov no yom, lub tsheb khiav qhov no no xav, ces nej lub los txog qhov no yom, ces nej xav xees ua ntej no no na, ces nej yuav xees laib kom tau muaj, nej yuav xees tau lub sij hawm twg, lub sij hawm uas nej ntsia tom hauv ntej no na tsis muaj lub tsheb los na, tsis muaj lub tsheb los tom no los mas nej thiaj xees tau na. Txawm hais tias muaj no los lub tsheb no yuav tsum nyob nrug deb heev, nej kab tuas hais tias nej xees qhov no mus rau qhov no nej siv no lais nyab thas yuav tsum yog 50 mev xwb ces nej twb xees tau lawm yom, tab sis lub no mas 50 mev nws twb los tsis tau txog, lub no yuav tsum nyob nrug deb puag tod li 100 mev los 150 mev tom hauv ntej mas nej mam xees laib no na. Nej thiaj xees tau lub no los rau qhov no nej thiaj ปลอดภัย. Thaum lub no los tsis tau txog qhov nej xees nws thiaj tsis nrau nej, koj nej xees ces nej yuav laib los hla txoj kab no na, hla txoj kab no los rau tom no ces nej thiaj xees laib lub no. Ces nej yuav tsum saib tias lub no los txog deb los ze na, yog tias lub no tseem nyob deb heev nej thiaj xees tau na, ho yog tias lub no los ze ze no nej xees mus nws muaj ua kaj los sib tsoo rau qhov no no ces nej xees tsis laib no. Ces nws thiaj sau hais tias, nws thiaj sau tseg rau no hais tias แซงขึ้นหน้ารถคันอื่นได้เมื่อมีความปลอดภัย Koj yuav xees tau yog yuav tsum yog lub sij hawm ปลอดภัย na. Li ntawd xwb yom. Ces los rau daim hnub thib ob no, hnub thib ob no ces ua ob txoj kab lub nrab li no na, ua ob txoj ua ib khub li no rau lub nrab no thoob plaws rau txoj kev yom. Ces nws tias เส้นแบ่งทิศทางจราจรห้ามแซงคู่ เส้นเต็มคู่ yom, เส้นเต็มคู่ no na, ห้ามแซงขึ้นหน้ารถคันอื่น ห้ามเหยียบเส้น หรือข้ามเส้นอย่างเด็ดขาด yom. Nws hais tias txoj kab no yog txoj kab uas puv no na. Txoj tsis puv ne, txoj zoo cas txoj tsis puv ces tu tu li no na, ces nws tsis puv no. เส้นเต็ม thiab เส้นปะ no na. Txoj no mas lawv hu เส้นปะ no na. เส้นปะ no mas nws lo lus tias ปะ no mas nws tso ib ntus ib ntus ib ntus tseg na. Ces nws khij ib ntus tso ib ntus khij ib ntus tso ib ntus no ces txoj no lawv hu เส้นปะ. Ho txoj uas เส้นเต็ม no ces yog txoj uas dub nciab dawb paug no tsis tu ib qho li ces lawv hais tias txoj kab uas nws puv nkaus no na, yog nws puv puv nws tsis tu li no ces lawv hu เส้นเต็ม no na. Ces txoj no yog เส้นเต็มคู่ no mas txhais tau tias ob txoj เส้นเต็ม na, ob txoj เส้นเต็ม nyob ua ke na. Ces ntu kev twg yog hais tias muaj ob txoj li no dawb paug lub nrab ua ib khub li no lawm no ces peb xees tsis laib li na ntu kev ntawd na. Peb yuav xees tau los yuav tsum yog hais tias nws nyob rau laj nyab hais tias ปลอดภัย heev thiab uas peb ละเมิดกฎ xwb na, peb ละเมิดกฎ xees xwb kom lab nis hais tias muaj ob lub tsheb khiav xwb no xav yom. Ces tom no los yeej tsis muaj, tom no los yeej tsis muaj no ces peb lam xees xwb na. Tiam sis yog raws nws lab npiaj tiag tiag es lawv pom ces peb yeej txhaum lawm tiam sis peb lam xees xwb ob qhov ntawd na. Cas pes peb maj lawm peb lam xees xwb tiam sis raws li lab npiaj ces lawv tsis pub xees no na, txoj no na tsis pub luam thiab no na, twb tsis pub mus luam txoj kab no no na, nws hais rau hauv no nws hais tseg tias tsis pub luam txoj kab thiab tsis pub xees lwm lub tsheb li thiab no na, nws hais li ntawd xwb yom. Ces nws thiaj hais tias ห้ามแซงขึ้นหน้ารถคันอื่น ห้ามเหยียบเส้น หรือข้ามเส้นอย่างเด็ดขาด nws qhia, nws hais tais tuas kiag li ntawd yom. Ces lub hnub no ces peb los tas li no xwb yom, nws qhia li ntawd xwb na. Ces lub hnub toj pais lub hnub thib peb no ces ua ib txoj no tab sis tsis tu li thiab os. Ces txoj no thiab txoj kub no ces muaj qhov mais ib yam nkaus xwb na, tiam sis tsuas yog ib txoj mas yog txoj kub ib txoj txoj kib xwb. Ces nws tias เส้นแบ่งทิศทางจราจร ห้ามแซง ห้ามแซงขึ้นหน้ารถคันอื่น ห้ามเหยียบเส้น หรือข้ามเส้นอย่างเด็ดขาด nws sau hais ib yam nkaus xwb na. Ib yam nkaus xwb ces ob txoj no ces tib qhov mais xwb na, tiam sis txhais tau tias txoj no mas tsis tshua nruj npaum txoj uas ob txoj ua ke no na, yog ob txoj ua ke no ces tseem khoo koj nruj tshaj txoj ib txoj no thiab na. Txoj ib txoj no mas txhais tau tias nws tseem yog qhov chaw uas tsis tshua tab lais npaum li qhov lawv kij ob txoj na. Tab sis thaum lawv kij kiag ob txoj lawm no ces qhov ntawd ces nws tseem tab lais tshaj qhov uas lawv kij ib txoj no lawm thiab no na. Ces lub hnub thib peb no ces peb los xaus no yom, ces npaj no los rau lub thib plaub. Qhov uas nws muaj ib txoj kab no thiab ib txoj tu no ua ke no lub nrab na. Ces nws qhia hais tias เส้นแบ่งทิศทางจราจรคู่ เส้นเต็มคู่กับเส้นปะ รถที่แล่นทางเส้นเต็มห้ามแซงหรือข้ามเส้นอย่างเด็ดขาด Nws qhia li no yom, nws tias muaj ob txoj kab nyob ua ke, nws yog txoj uas kab puv thiab txoj kab tu no nyob ua ke. Ces yog hais tias yus khiav nyob rau sab uas no muaj txoj kab puv no ces yus tsis muaj xiv xees li no na. Yus yuav xees tsis laib yus thiab yus tsis pub yus luam, tsis pub yus luam txoj kab no no na, tsis pub yus luam txoj kab no thiab tsis pub yus xees li no na. Yog yus nyob rau sab uas muaj txoj kab teem no na, txoj kab puv no na, txoj kab uas tsis tu ib ntu ib ntu no na, ces ib lub tsheb khiav qhov no ib lub tsheb khiav qhov no koj xav xees los xees tsis laib no na, lawv qhia li ntawd xwb yom. Ces npaj no tau los ces txoj kab uas tu ho nyob rau yus sab lawm laiv npaj no na yom, piv tias yus khiav sab xis ne yom, ko tas mas txoj kab tu no nyob sab laug tod, ces npaj no txoj kab no los nyob sab no no na. Ces txoj no ces lawv qhia hais tias เส้นแบ่งทิศทางจราจรคู่ เส้นปะกับ คู่กับเส้นเต็ม nws tias txoj xeeb uas pab thiab txoj xeeb puv, txoj xeeb tso thiab txoj xeeb uas nws puv no nyob ua ke no. Tiam sis mas nws ho hais ntxiv hauv no hais tias รถที่แล่นทางเส้นปะอาจจะข้ามหรือแซงขึ้นหน้าได้เมื่อปลอดภัย yom. Ib qho hais tias ข้าม lawv sau yom rau no yom, tab sis lawv sau hauv no no mas lawv sau tias khuam no na. Los tias khuam no kuv tsis paub tias puas yog thwj na, tiam sis kuv xav tias tej zaum lawv sau phiv los los xyov yog nws yeej muaj qhov mais ib yam na. ข้าม no mas yog hla na, ข้าม na, ข้าม no ces yog hla. Ho khuam no raws li kuv nkag siab mas txhais tau tias ib yam li lub thoob sawv no na yom, es nws vau li no na, lub thoob vau no mas yog lub phiab es lawv muab khwb lub tais phiab no na yom. Es lawv muab khwb lub ncauj tuaj rau no mas kuv nkag siab tias khuam no mas yog qhov no na. Ho qhov ข้าม no mas thiaj yog koj yuav hla tau txoj kab no. Ces kuv tsis paub tias lawv sau no yog qhov twg yog qhov thwj na. Tej zaum lo lus khuam no nws kuj muaj qhov mais ib yam tias ข้าม thiab na. Ces lawv thiaj sau rau no los yog lawv sau phiv xwb los kuv kuj tsis paub qhov no no yom. Peb mam mus xwm xam dua na lo lus no. Ces yog tias txhais tau tias koj lub tsheb khiav rau txoj sab uas no muaj txoj kab tu tu no, muaj ib txoj kab uas tsis tu nyob sab tod na yom, ces koj yeej muaj cai xees thiab no na. Koj muaj xis xees tau vim tias txoj kab tu tu no nws xab dees theem qhov tias koj yuav xam maj hla tau xees tau mus na. Xees tau mus pem no tiam sis yuav tsum yog koj lub niam tias tsis muaj lub tsheb los pem no los no na, lawv hais na yuav tsum yog koj lub niam poj phais, poj phais yog poj phais cas tsis muaj lub tsheb los pem no qhov ib yom, qhov ob txawm muaj los nws nyob deb heev koj xees mus dhau lub tsheb ntawd twb los tsis tau txog na yom, ces thiaj li xees laib na. Ces qhov no ces qhia tau li ntawd xwb yom. Ces peb kuj los ntev tsawv lawm thiab ces peb los xaus rau qhov no na. Peb xaus rau qhov no es no lwm zaus peb mam ho los txuas ntxiv rau qhov tau pais na. Ces nyob zoo sawv daws na, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo na.